Sepo Sar Nong-e Rongpi lun kimi kepaklang. Pini nelitum Karbi Anglong 24x7 News pen isi birta kimi nangpiklo. Karbi Anglong arat atum aphan arjumesen alun kelun abangphu nangklanglo, lasonsi pirthe along monit akai along ningduk ning-oi ning arong do, monit akai along ningduk ahut isi thetan adovai ke lun parjuta ning arong vanthek, lasi bangso ning arong kevanthek, lasi bangso ning arong kevan abangphu ta kenangsot, lake lunsepo lunsepi kenangsot. Lasi non inut ha bihek pen lun kelunji ning kehangpik ajok non inut lunsepo Sar Nong-e Rongpi pen lunjir nangklangponlo. Thani dung an rung me kabuchi alamli chethan sina. Music kacherapdun abangphu Horen Tokbi lapen lun recording lake Bihai Studio, lasi lason lunsepo abangphu aphan akangtui angdeng an kepalidun nangji lake rat ahirjume henlo, lasi Karbi Anglong arat atum kacherap kenangsotlo lapen alangli YouTube channel along humri ikra subscribe dun iktha, YouTube channel amen lake Nong-e Pictures pu henlo, tangte bangso alun arju ikra humri iktha.